Apalagi dikio dari dulu dari kano. Ino takas baca lo pas-pasu para bagas manusia bagas doro marhide na pesona. Angkia ma, soro dokternya amang pandita tidak tapandita nakin. Iba sulu-sulu muna dinalati, tukok muna dinahulu. Disuwira hata na pinasaan amang inang pendeta nakin. Jadi so, lahir itu. Bukan kami ulos terkapu dan tangan kami mengiroto materi mata. Angkia ma tu akar mangihu. Kira like dua botokku, dua lalak, dua sikoru, dua nana, dua boru. Satu nasol dua. Jalani dia mau emang permusik. Apa satu ulos mahami itu. Lain nami do tu boto nami. Datang ma musik apa tu?
supaya Tuhan diurniari satu Rotarium. Jadi terlebih di kamu angkinami. Sebetulnya sinaga do angkol makatahono alai ala ausiahan di pasar sinaga tu udah sisa lo pariban. Jadi di kamu angkinami. Oto di pemuhatan kami siang hitam berperiban obat tubuh di sini tu ada. Budo 2 tahun 4 tahun asapku. Au mania dioroi Tuhan pangido aku pangidoan ni hita na berbariban jolo marhaswa hotan manian kita sudi ubere kondisi ni kesehatan di sini Tuhan langsung aku dioroi Tuhan sadario anani di kamu na bariban nami tona nami na berbariban na berjolo berjumpa kamu marna Tuhan alai ikut lobi uburju kamu martuhan iya ikut lobi uburju kamu martuhan ima jolo kami atas yang hangat kapariban muna at kehaduan bumi bagajam roh muna tutan kami itu sileang persileang beraw marga sihite roh kami itu si borok-borok alai kalau neng lau kamu itu pulau Jawa jalo kamu okos misional rene roh kapariban oke ya bang jadi itu aku saudara ini tangan nami sama kakak berupa urus lo gado cuma masuk ke pasaha coy keurusan lo jadi aku permusin nami musik nomor tusi oke Gani tidak banyak kemungkinan Ibarat
matulang niyo pun. Jadi tulang ni batag. Jadi besok kami mana katulang mo. Di nama Ras Miroa, di nama calo pasu-pasu perbuga suko siyan bagas dolo dito hatay. Marhide-hideo siyan na posona. Dagat kaslas rohanani di bagas sa tigyo. Di nabuhi ho mangkar adat nagup hula-hula margasilaban. Di mapamuraw namin. Jadi totong las rohanami di nama rato takto bere. Jadi di soon kubet kami sila rohanami. Sumukado. Molo o simbol do berera. Molo pas-paso itu atay, tuhat taro na mga pas-paso. Alay Panginoon kami mapas-paso isa tuhat tay. Ang di mamacakot padamu, macakot partodium mo. Hindi, amang namaro namin ni. Tapos kami juga ganitan yang namin do bere namin. Kahit amang najolo musik na ko partusi. Monteng na pasaton ulos pan gabi katu beremon sedok rako katulang pangalon nami tu amulo na nami si Mamora untung do sinabila katulang hami manongjo mamilo bedang aleo sirolo ko katamu na tulang nami molo tumpe rohani akagendengmu sondok panina matu robat sudah tidak pulang masuk sangkut jadi dia dan sudah kami maka potong persobat dulu nami nakpe si patukuan nami dan susah dia saya lagi dia mau katulang nami roh nami Roma kami jauh kaberemu hai majo macalo kodang Gabi bere gabi. saya siap tidak apa Abu Jalo saya dia mau mang permusik ala di sok kami jong main geleng dulu nami on baiklah mama jo kodang sebaik aso sobahan ya tulang nami lo tulang nami
kami masih sangat kami hula-hula muna di bekam. Dada takas dina sinari mune, takas berbuma di bekamu tangan nami. Panginoon namin may tuman tanah berdua di bata. Disingkat ni, nabi nasa hakku Tuhan di dalam ni somba muna. Kita ini tuat sama Panginoon namin. Gabi mana di hula-hula di badian. Sinul papahona muna di hula. Mangu mana kepercayaan tiga. Asa ada sikap ni nabi nasa non Tuhani. Hula-hula muna sila po dimahami, dihamuna rin sa luhna, dilapar ni na po. Asa masih jarang kami loho, di bawah namin ko berdamang mga hubur. Ano masih na hukartusin? Sada. Diolong dengan namin. Pare, 5 tulang mo. Nagbaro namin tulo. Anak na 5 man ang ako sumiyo. Muna sa ngilin para contoh namin. Mas maron di mana mudo topim. Anak di kasarawan namin pare. Siya tulo ni nagbaro namin na tulo. Nagbaro ko siya puro man na jumuri ko siya puro. Kaya ako ba, pere ni natulang mo. Siap pugan jalaho parpuri marhasotan. Ilas roha nami bereh. Ngasipul besuge berenya kenong nami marhasotan. Ilas di roha nami non ditikyon. Memberiakan di pesta. Sama-sama sokmu di nama bentuk rumah tangga di Peruho. Dua nana tulangmu nama ngolu. Anggo tulangmu nga almarhumpe. Imanoan bereh ilas roha nami. Asa mencakup mabaramu, mencakup pertodiamu. Sebenarnya terharu roau itu niteri dulu amai. Kuingot na berku almarhum walu tau. Kuwereng amang berku terharu lohana kau dulu. Ala di bekesan ni nasdawana di tikyo. Ala homa na parpuni para sahotan. Siat di beberenami ngasip pun besure iman ang nasdawanami. Ala ni mamek kelhan nuai. Dagingmu mencakup pertodiamu. Asapoy japamu Buhut majaloma perbedanmu dia ka urus pagawin na umak kami asa maminta mamasok mga taribata asa pinita na urus na pasahat kami si torok rabuon asa torok ma marsugo di purian ni ulo tau paso-paso na si jalommu asa kekarao dinitadormu tua anak kuriris tua bodoh torok dengan momen dasar rumah juga. Aling pasaun sama kami, cuma namin yun. Madamang musik kapan natin sa bumoy, alang dahil.
hamil macalo jo utang aleo siro ku tahu makana tulang nami bolo tu semua dia te haroro ni hami akagelengmu dan nomor tuis dan nomor hodi tami lasmaro di beramu lasmaro tu tip sori siro nami tamu akatulang nami do akabau nami mau lagi siapa ni dia mau mempermusuh ana neng dapoton nama sopo nama kaulu nami on beda mang majo musik na partusi ya mau narajan yang borong kami sa luhuk na sok mina borong kami lain kami dok kiwoto kami bukan kami takas doy palagi di bekas tikyo di persodong ni beren kami om pangurupong muna to kami tung dipakai hamudo nasok pa marhula-hula kami peula-ula muna tung masalah sedorohan kami las dorohan di badan kami las dorohan itu di kami bukan kami dok siang napi na tumamuna las dorohan muna lamang rupot kamera jan hula-hula muna ang diak maritang yang nami cakatik kinaro asa di gabena ni hula muna di balian tu sinurna penamuna dari huta tutur-turna ke pasar yang muna pasar ro tupau nemat tarebata tupacang nama kumur muna cakat hinamang iyo tupau nemat tarebata lam di tapay di batama di hamuna pasar yang ro disikap nih now pinasa muna to kami kita nalumis may tungkol na sobrang idulo nama po batua susulo ano dinang mga pas-pas perbegasok ko situ ko na anak risma ho baru torok tugtakas mayroong among pagek sa rumah tua hebat sa monang ma atau nga mga paramusik may maasa atas situ Dati man itu hatta, mau dati man itu saluhna. Di hawaman, di bere nami dohok di waru nami. Mau dati man di debata, arah di bekas sadarion, nunga macaro pasu pardo masari beoko, sejoron itu hatta man hingga posona. Anjir mah hatta di debata, gabe ujahan di tonga-tonga di keluarga muna. Asa bui uli jara dengan cuak ketukinan ini. Gabe hasatan di pasu di debata mamamu. Situ bukan anak ris gondoro dengan muna saat muna sama tua mai pes pulang nami mak atau nahuri kata nadengan di dalam tangan nami asa takkan yariran ma napiak di tangan nona dinang macalo pasu perlu pasar peko sejoron tuhatta di hobere nang di hotto guru pada mana sudah disirap takas matu muna masih kongkoman masih itu terus nama kami pada mang kami arang-arang diri Adora si Pasator. Oke. Adora si Pasator no, tunggu jauh di tinggal amiga. Mau natin mga baru, foto, masuk baru kabar gula-gula. Sampai ang mga kamang baru. Pada mang arang-arang diri.
pulung na jari-jari ujuk nang singa jujung nami joloro mahai marsopa tu joloro ngari janami alai itu manok sama dia ben dalam sopa nami tu ngari janami dan takut ingat yang disebut dia dan sudah mina nanti sebagai nami sudah dia matangnya ngotok ngari janami asal hui juga sopa nami buang janami sebelum berlomong kandang udah ada kamang baru asam sopa sepaham jodoh lah namanya takas masih banyak diri Baro tang muna uduk dan semua muna lapas satu tu kami hula muna anggian ma tu katikin nang rok ditanya nami tu bas nama hamu gabe na hula muna di badia sinu na pina hamuna di huta tu horas na tolma kalau tu ngarong akan muni rohatta ya katikin asal tui ibar borha ibere nami itu sambil dodi ani tu katikin nang rok ya beri tu hatta mahamu asaboy tutu karena si roha ita tu katikin nang rok lain pe akamang baru dungalas rohani badan mungkin rohani torti dapuk mana uli dapuk mana dengan dihamuna salut lapar dengan nabi tolong nabi mak atau nama dua asa horas mahami tu akan dikenang nama jalo pas mahamuna mangalia siluputi mahami dua muna abang baru nabi salut nabuti mak iya betul betul saat usul mak saat waktu botiar saat tu keras ini tadi ulat kan masih radio lele kita mangulu saat tu panggabian jala saat matu par horas mang nama nabi kita batu panguhatan
Baik damang mahasahatan tepung damang ma do si dio terima. Akatulang bere amang boru. Molo hata makit na umyati ni hula-hula mereka sidabat. Nang sereboru kami di hon. Molo lihat di hon kami madok, molo hon ang berumang lang na. Ima ala sereboru kami do papa sidabat. Oti telur nami do di hon. Molo di nama peturu matang kau di do. Molo murah. Sok kami tulangmu, ro riting di sana yang magbuan ulos rak, ulos sorong. Ang giat di tangyang naga katulangmu, torok pilok parang torok menguton man. Do patadidahon ulos sorong holong ni rohanami na marberi di ho do Oktober. Baik kamu do usi na ho patusi. Dorong saya patato tulang ulus pangumumi dan sakit berguru yang disebut dan sudah ini nanti sepeda mesusul rumah hari masa pakai tulang tulang kucing.
so bahagia katulang namin kami tu nomor di. katulang song dalam sobanan kamu mau betul songnya karena butuh rekan katulang ras orang beri muras kalau betul katulang tumin na hari-ara ipatukwan ni Huda siti wona nak nasara maho oru do boru na matua bitar lirisi na di dolo berbatua tu wona nak lirisi maho oru do boru na matua sa di solu sa tuatian nunga sa ulono di pasat kamu kesa ulon ada nago ulon ada nago leleng mah hita mangolu sa magabian Ulos manggonggong. Anggia tutu manggonggong udah rauli karaning kat tujuan nariyo. Pas umma ulos manowo. Tukun nai mangu. Anggia manowo nauli mon. Anggia tujuan nariyo akan nauli dapat munga. Idobu tuatai tujuan nariyo. Tima. Asa somondok ni upana manowo. Balitang man na bagawe. Sumudara ko si Tarawan. Aring na bagawe. Ay takas lo kamu masih boleh ada dulu kasar nanti kemarin lah untuk ditampilkan. Dunia mereka untuk berungku mengalahkan. Kusima nak buat terpaksa ulian. Asa ay majulah mana, majulah siapa? Majulah ni ya ibarat tahu. Kata hana nauli. Karena dengar. Hana dengar apa kamu main kok matongan dia. Ada dulu. Atau perusahaan. Dia dia. Dan tugon na yun na puro namin daw pala namin jabo pagkaroon mo musik Ya, magabi. na akong batusi
hari berur berekku porku atau balakan boruk apa tabur tungali bang sini tabba bertabba tanpa hujung tabba nang berur hamu gere suruh bagasi bagadi tulangmu asa tabba las niro la tujul nari marsana tuat tamar las niro ita jalu ope nung mahu bakar tulis bagadi tu ya kada kami pasu-pasu si jolong jalong hamu si keluarga lumobi mahamna jua nama jal pasu-pasu perbagasan kecil orang semua nak beri ram semua ni mana ngadu maju tu.